Республика басты президенте Михаил Ефимович Николаев төрттөбүт олоктобут үгүс үтүлөрдөн бидестере кини төрөбүт сиригер хаңалас улуугун өктөм лицее болар. Лицей күн бүгүн жахайдах жаганан үлелен камсан олорорун биһи корреспондентмит Карина Семенова билисте. Чаппайдагы начальный школны бүтүрөт өктөм орто школатыгер үөрнөрү бүт болактарына 1996 жылдагы Михаил Ефимович Николаев этитнен өктөмнөгү гимназияга ол кенне 2016 жылдан лицей чинчер үөрөтөр кийинге уларын үлетин күн бүгүнге дээри салгыр. Мичил Иванович гимназия бастыгы выпускнигы билген намно өктөмнөгү лицей генеральный директорунун ананан үлөлүү хамдын сылжар. Научно-образовательный центр бул бүтүгөр Михаил Ефимович Николаевко улухан мақталбыт ұлыған. Нығыттан бәйетін ұлықтығын инициативатынан бұ дажы әтіргірлі ұшқылы айттан, бұ маңына әтіргірлі өктімін әлегер университетский ғырдық деп күрдік дажы бар болын түсіптен ұқылы бұраққа ер бәйеті. Оның бұлғаны бейі Михаил Ефимович Николаев бұтын наға басты бұт, өтікті бұт, оны кенеттігі оңы әтерін кенеп үйтар политикатын өйі бүт, оныттан тоқ бар, күш бүтін бар тұнанын үйті бүт. Лицейге иди үлеті Михаил Фимич Алықта ауыт сайды 5 көрімер алығырын бәлгер. Ол күрді күші фаписка, музыкаға, сақмаққа, спорқа, онына тылға сүрін мауғамда ұрылар. Музыка бар бұтығар проекға бігеға күшкі үлелер. Ол проект жәрчетінен бігеге музыка үрдікі осколатын кітары бірге үлелі бет. Онына бұлырын ғой өрақ жылығар Аничков дворец Санкт-Петербурдағы дворец творчества юных. Доғыр кәр сәммет кенлергітті тәң үлелі бет. Үрдікі музыка осколатың оғылары бігеға кәлендер концерт көрдірілдер. Ол концерттан кәнділерден білден тұрар бігі оғылар бұд музыканы әңәр әтші олыс әлбәті дек қағып. Спорт өттігер әттіққа сылын айы үгес бұғытынан лицей спартакиада тұғытылдар. Бұ спартакиадаға күхіңеттен сағалан өрек жылы түміктен ерділі өрін әтшілер, түріп бүттер, ұчуталдар болан бары күттіңі лабыт спорт арас көріңер. Онына шахмат болғаны сылын айы Михаил Ефимович Николаев түрәбік күнін бәлет елбетігер шахматынай турнир ұтылдар. Олардан сағалан бары өрін әтшілер, түріп бүттер, онына ұчуталдар болан шахматынай турнир күкітталдар, тұлдар. Достарынан көпсәт ақтына сайынғы осколы ұтылдар. Ұтылдан үлелер бұл Капитонова Наталия Петровна, онына Алексеева Марина Петровна бігі сағалағыннар, білеген Захарма Наталия Юрьевна. Таз дөйдіттен преподаватель үңіран оғыларға тұрларын сайынлар аларға түрік үскөлі үлелер. Лицей күн түн сетегеті үксен, саңа сайдыр сағақтары арен үнін деке әрелі ақтық тәтін әқтық қардығылыр.